subscribe, like, turn on notification and share this video. Hello, Oteta, why you dey call me? Na wa o. You no even say make you greet your friend wey dey give you August call before you ask am why him dey call. You just go straight to ask me why I dey call. First of all, I be straightforward somebody. I no dey like hanky panky. Secondly, me and you no be friends because if I ever beg you to borrow me points, na pump action you go dey carry pursue me comot for your front. And thirdly, we never enter August yet. Na just July we enter. Na wa o. E be like say you prepare for me before I even call you sef. I don ever pursue you with gun before? Going by where two of us finish for table last season, na me for suppose dey beg you to borrow me points now. Abi e get anything wey I do you wey you take carry me for mind? This one wey you dey talk like this, e be like say na favor you wan ask me. Eh, no be say na that kind serious huge favor like that. Na something wey be say if you do am, you no go even notice say you do am sef. I don tell you say I be straightforward person. I no dey like people wey dey beat around thick forest. Omo, you dey vex o. I never even beat one grass. You don dey already accuse me of beating thick forest. See, I go cut this call o. E be like say you never serious with your talk. Okay, okay, wait, wait. You see ba? Eh? E get this guy wey una dey show interest for, wey una no really need like that. Which guy be that? And why we go show interest on top person wey we no really need? Na wetin me ma dey ask, based on say una fit wan buy am to prevent any of the Manchesters from buying the guy or even Tottenham. You still never wan talk who be that? Na Raphinha. Oh, that guy. You see, I talk am. The guy no dey important to una. Wait o, you wan make we leave the guy for una? Eh, na the small something wey I go like make you help me do. No be anything for you na. Who tell you say we no need the guy? Haba, una get a hookup in America already, and una still wan buy Sterling. Una no need the guy na. Wait, na that fallen hero you talk say we get? Why you dey call the guy fallen hero? The guy don die? I say fallen hero. Get us now, dey very stingy. The money wey dem give me to take go market no go even do me to buy two better players. Dem dey expect me to dey see road like Wenger, take buy the next Ronaldo or Messi. And now wey inflation don make everything cost, if you try to buy players like Maguire or even the ones wey dey there like Greenwood, dem go dey call price for you. Hey, yeah, sorry o. Go tell am say better soup na money kill am. Dem no go hear that one o. Dem go tell me say Wenger dey cook better soup for the Brazilian league wey you buy that your Marquinhos. You fit find even more 2 2 or 3 3 million pounds players to buy. Or you fit even go Naija league with only 40 million pounds. You go pack like 10 squads come back and you never can tell. The next Messi or Ronaldo fit dey inside there. Thank you for the advice. E be like say this call don turn to insult. Which one be go Naija league, go pack squads? Dem tell you say I be squad collector? Abeg, na Raphinha I say make you leave for me. No be to dey receive all this insult. Na wow, which one come be insult here again? Subscribe, like, turn on notification and share this video.